l'unique. Qu'est-ce donc aux antiques rives heureuses qui m'enchaînent ainsi, pour que je leur porte plus grand amour encore qu'à ma patrie? Oui, comme en un céleste esclavage vendu, je vis là-bas, au lieu où s'en vint Apollon sous la figure d'un roi, et où Zeus, vers de jeunes êtres pleins d'innocence, descendit, engendrant maints fils, paternité sacrée et maintes filles, lui le Très-Haut parmi les hommes. Et nombre aussi de hautes pensées ont jailli de la tête du Père, et de lui sont descendues de grandes âmes chez les hommes. Je sais sur Élis maintes choses, et sur Olympie. Je fus là-haut sur le Parnasse, et sur les monts de l'Isthme, et là-bas, au-delà des flots, vers Smyrne, je m'en suis allé, et vers Éphèse encore. J'ai nourri mes regards de l'innombrable beauté. J'ai dédié mon chant à cette image de Dieu qui est vivante parmi les hommes, et cependant, ô dieux antiques, et vous tous, ô de ces dieux les fils très braves, il en est un encore que je cherche, celui d'entre vous tous que j'aime, là où ce fils dernier de votre race, le joyau de la demeure, loin de moi l'étranger, l'hôte par vous se voit scellé. Mon Seigneur et mon Roi, ô toi mon Maître, qu'y a-t-il qu'à l'écart ainsi tu sois resté? Et lorsque j'interrogeai, d'entre les antiques esprits, les héros et les dieux, ah, pourquoi cette absence? Et maintenant, mon âme est pleine de tristesse, comme si vous mettiez un soin jaloux, ô Maître du ciel, à me faire vous-même, quand je vénère l'un, souffrir manque de l'autre. Mais je le sais, la faute est de moi seul, car une ferveur trop vive à toi me lie, ô Christ. Et cependant tu es le frère d'Héraclès. Et mon audace s'en fait l'aveu, tu es frère aussi de celui que l'Évoé salue, et qui mit à son char un attelage de tigres, et descendu là-bas jusqu'à l'Indus, fit naître, ordonnant un joyeux office, les vignes, et maîtrisa les peuples courroucés. Mais vers un seul être, l'amour élève sa ferveur, et de ce chant, mon propre cœur aujourd'hui fut trop la seule source. Je veux tirer un bien de cette faute, quand ma voix chantera d'autres louanges. Ah, je n'atteins jamais, selon mes vœux, la mesure. Mais un Dieu, c'est l'heure où viendra ce meilleur qui est tout mon désir. Car tel le Maître, devenu sur notre terre un aigle prisonnier. Et beaucoup furent saisis d'effroi qui le virent, pour ce que le Père, en un suprême effort, donna pleine efficace au meilleur de sa puissance parmi les hommes. Et lourdement, la tristesse étreignit aussi le Fils, jusqu'à cette heure où vers le ciel s'enfuit son vol. Comme lui, l'âme des héros est prisonnière. Il faut que les poètes qui sont nés de l'esprit, eux aussi soient liés au monde.